Nyob zoo, cov kwv tij lawv mus tua nas tua noog los tab ntau kawg, peb mus saib dab yog qab tsi na. Qab tsi no? No ne. Thiab. Ua, mus ib sab mas tau nqaij ntau tiag phooj ywg. Tuaj tsuag, tuaj tsuag tab mus dua. Ib tug kauv npaum no a. Npaum. Ntxhais saib no, saib no. Coob saib xwb cov kwv tij sawv daws. Kav tsij daws tsuag. Ncuav ces ob tug ntawd. Ntawd xwb. Cov nqaij roj xwb. Tiag tiag, pam lev, tau pam lev thiab yom. Haib tiag tiag, haib tsuag tsuag, haib tsuag tsuag. Nqaij no. Haib mas haib tsuag. Yog nas kos loj loj xwb. Nqaij nas kos no. Nas kos loj loj, ko tw mas loj loj na. Sab no yom. Pais laij ua ib sab na, pais laij ua ib sab ces tau nas kos ntau tiag tiag vaj no na. Yog. Muab tua tau los mam nqa rau coj mus ntsaws rau, mam nqa xov tooj mus thaij ces mam nyeem phom qhuav. Zuaj plav qhuav rau yog. Tias tau kuv los peb mus na, txog nej ua ntej. Peb mus, yog, ntxov rab tes yeej muaj li yom. Nej rov qab pais pw hauv chaw qub los? Ib coob muaj hiab them. Ib phom kauv raug thiab. Yog, cas tsis yog yus lawm. Ces yog yus ib zaug thiab zoo cas, yus paub tias yeej tseem tau noj xwb na. Maj mam muab ib qho qho coj puab kom tau ib tug nas kos qeej leej tug. Puab loj loj xwb. Nej cov uas muaj me ab, ko taw tsa nrhoob na. Noj li, khe li yog. Txhoov yog kom sib lus los thiaj zoo faib os. Kab nkawd twb kom muab txhoov me me, tsis kam. No xwb lauj, pais dua lauj, yog li.